Цы хорз у, нӕ фембӕлд та кӕй ӕрхӕццӕ, уый. Дыууӕ къуырийы кӕуыл та сӕррӕтт кӕнынц, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнӕм. Емӕ та ӕгайтма кӕрӕдзийӕн уӕ изӕр хорз зӕгъыны рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Зӕрдиагӕй уын ӕй зӕгъӕм. О, хӕдӕгай, ма рох кӕнут ныртӕккӕ уын уӕ экрантыл цы номыр равдыстам, уый нысан дӕр. Уӕ бон ӕм у рбадзурын, уӕхи тыххӕй фехъусын кӕнын, нӕ телехъазты фӕзмӕ уӕ кӕй фӕнды, уый. Дарддӕр та хъуыддаг нӕ баруадзут, къорд рӕстӕгмӕ уӕ ам ӕрбалӕууын кӕндзыстӕм. Цӕй, нӕ ныхӕстӕ фӕцыбыр кӕнон, Нӕ абоны уазджытӕм акӕсын афон ӕрцыд. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ та уыдон дӕр сты мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд адӕм. Кусынц ахӕм къабӕзты ӕмӕ сӕ хи взаг гӕнӕн ис ӕмӕ хъӕугӕ дӕр нӕ бакӕна, фӕлӕ йӕ уарзынц ӕмӕ сын уый ӕфсон фӕци нӕ студимӕ ӕрбацӕуынӕн. Уӕртӕ мӕм талынг ранӕй аивӕй кӕсынц, кӕд райдайдзыстӕм, зӕгъгӕ. Цом-ма ӕмӕ сын сӕ сӕрмӕ нӕ студийы цырӕгътӕ ирдӕй ссудзӕм. Куыд загътон, афтӕ нӕ студийы цырӕгътӕ ирдӕй ссыгъдысты ӕмӕ кӕй цӕсгӕмттӕ сӕ руаджы ныррухс сты, уыдоны базонӕм. Абон нӕм ӕрбацыдысты Лазарты Эльвирӕ. Эльвирӕ, гас нӕм цу. Гас цу. Бузныг. Ӕмӕ Айдарты Вадим. Вадим, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Байрайут, изӕрты хорз. Бузныг. Тӕрхон уын чи кӕндзӕн, уый уын бацамонон. Уыцы бартӕ абон бакодтам Касаты Людмилӕйы вджид, у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ абон сымахӕн уӕртӕ йӕ размӕ цы сыфтӕ ис, уым ӕвӕрдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕрмӕст зӕгъын уын ӕй, скъолайы бӕрӕггӕнӕнтӕм ницы бар дарынц. Мах дыууӕ баллы сты скъолайы фондз зӕгъгӕ бӕрӕггӕнӕны ӕмсӕр. Уымӕ гӕсгӕ архайут дыгай баллтӕ исыныл, Кӕронбӕттӕн сӕ бахыгътам ӕмӕ хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый та рӕстӕг равдисдзӕн. Ӕмӕ уал уӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон, Люда, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр фыццаджыдӕр. Кӕй изӕр хорзӕх. Бузныг, кӕй та нӕ абӕрӕг кодтай, уый. Ӕмӕ табуафси нӕ архайджытӕм байхъусӕм цӕй фӕдыл. Ныртӕккӕ уӕ хъӕудзӕни уӕхи тыххӕй радзурын, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, чи сты уӕ хӕлӕрттӕ, кӕм ахуыр кодтат ӕмӕ царды фӕндӕгтыл куыд цыдыстут, йӕ уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Фыццагӕн Эльвирӕ. Эльвирӕйӕ? Гъемӕ хорз, Эльвирӕ дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Цӕй гуырнын кӕд нӕй, уӕд мӕ нӕй райдайӕм. Людӕмӕ бакастӕн ӕмӕ та скъолайы азтӕ мӕ цӕстытыл ауадысты. Ай та фӕстӕмӕ архайын хъӕуы, фӕлварӕнтӕ дӕттын хъӕуы. Юрий, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕз абоны фӕлварӕнмӕ зынтӕй ӕрбацыдтӕн. Мӕ зӕрдӕ мӕхиуыл тынг дыл архайдтам. Фӕлӕ Бацамыдтай мӕ телеуынадкӕсджытӕн. Ӕз дӕн Лазарты Эльвирӕ, райгуырдтӕн, схъомыл дӕн ӕмӕ цӕрын Хъӕдгӕроны хъӕубӕсты. Мӕ уарзон Хъӕдгӕрон нымайын Ирыстоны хъӕутӕн сӕ уӕздӕттӕй дӕр иуы. Кӕс, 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 кӕс. Зӕрдӕхсайгӕ хъӕу нӕу. Ис дзы бирӕ хорз фӕсивӕд, ис дзы суинаг гуырдтӕ, уӕдӕ дзы цардвӕндаджы бӕзджын Санчъехтӕ чи акодта, ахӕмтӕ дӕр иумӕ дыууӕ нӕй. Зындгонд сты нӕ республикӕйы, Уӕрӕсейы, стӕй уӕд фӕсарӕнты дӕр. Бӕргӕ мӕ фӕндыди рагӕй-рӕгмӕ дӕр се мрӕнхъ куы уаин, уӕд, фӕлӕ нырма уыцы фӕндагӕн йӕ тӕккӕ райдиан дӕн. Гайддӕр ма. Ӕмӕ? Каст фӕдӕн Хъӕдгӕрон астӕуккаг скъола. Уырдыгӕй бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, Къостайы номыл университетмӕ. Уый каст куы фӕдӕн, уӕд ахуыр кодтон Ростовы разамынды академийы, стӕй уӕд Мӕскуыйы археологон институты, уым ныффыстон ӕмӕ бахъахъхъӕдтон кандидатский, кандидатон диссертаци. Кусын, архайын Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты ӕмӕ медицинон академийы ӕхсӕнадон палатӕйы онг дӕн республикӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы онг. Уый дын мӕ цардвӕндаг, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ рӕстӕг, дӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитын куыд уарзыс, Эльвира? Ӕви нӕй, арф куы ныуулӕфыдтӕ? Дӕ бинонтимӕ. Мӕ бинонтимӕ у. Царды ӕнкъайады фарста куы алыг кӕнынц, уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцыди Хъӕдгӕроны. Иу фӕлварӕн ма радтай. О, о, уым иу кӕстӕр ис, уый мӕ йӕ фыд, йӕхӕдӕг ме нӕ бинонты къордимӕ цӕрӕм. Ага. Эльвира, зӕгъ-ма, ӕмӕ ау сывӕллонӕй дӕ никуы ницавӕр дӕсныйад сразӕнгард кодта йӕхимӕ цы куыст кӕнын дӕ фӕндыди? Мӕнӕ сывӕллон йӕхицӕн цыдӕр фӕндтӕ куы фӕкӕны, ӕз ой уыдзынӕн, ой уыдзынӕн, зӕгъгӕ, уӕд уый цы уыди? Ӕвӕццӕгӕн дӕм фӕкӕсдзӕн цымыдисаг, фӕлӕ мӕ кӕдфӕнды дӕр фӕндыдис архитектурон факультетмӕ бацӕуын. Мӕ хистӕртӕ мӕ цардвӕндаг афтӕмӕй нӕ федтой. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр сӕ фӕндыди, цӕй тыххӕй педагогикӕимӕ мӕ цард бабӕттон. Ӕмӕ уыдоны фӕнды сӕрты нӕ ахызтӕн. 20 азы кусын ахуыргӕнӕгӕй. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ уӕд архитектурӕмӕ дӕ зӕрдӕ нал ӕхсайы? Тынг ӕхсайы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дон фӕстӕмӕ нӕ раздӕхдзӕн, царды дӕр бирӕ цыдӕр фӕндтӕ аивӕн нал ис абоны бон ӕмӕ уарзын мӕ куыст, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусын. Ӕмӕ мӕ ӕз ӕй кӕдфӕнды дӕр фӕзӕгъын сӕхицӕн дӕр, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куы кӕсай, уӕд цыма адӕймаг зӕронд нӕ кӕны. Райсом та сывӕллӕттӕм ӕрбацӕудзынӕн, бирӕ ног хабӕрттӕ мӕ базонын хъӕуы, бирӕ ног хабӕрттӕ мӕ базонын фӕнды, цӕмӕй сӕ цуры ӕгуыдзӕг дӕр ма уай. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кӕд мӕ сабийы бонты интернет нӕ уыди, уӕд ныртӕккӕ ис мӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ интернеты цыма райгуырдысты мӕ хъомыл кӕнынц, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Может, уыдон ӕгуыдзӕгдӕр куы уон, уӕд сын цымыдисаг нӕ уыдзынӕн. Ахуыргӕнӕг та цымыдисаг куы нӕ уа, уӕд ӕм лӕмбынӕг ничи бахъусдзӕн. Уый тыххӕй мӕхиуыл кусын. Ног зонинӕгты тыххӕй загъта Эльвирӕ ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма абон дӕр цыдӕртӕ фехъусдзынӕ ногӕй. Уыдзынӕ, Юрик, куыд зӕгъон, царды хӕппуд адӕймаг нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ ацы равдыстмӕ ӕрбахуыдтай ӕмӕ мӕ цыдӕр тас бацыдис. Ма тыхсыс Исты куы нӕ зӕгъон, исты куы нӕ зонон, исты раст куы нӕ зӕгъон. Ӕмӕ афтӕ ам дӕр та архайын. Кусгӕ нӕма кӕм нӕ архайгӕ кӕнын. Хорз, ӕртӕккӕ фендзыстӕм, цы уыдзӕни уыцы архайды хатдзӕг уый. Ныр та байхъусӕм, дӕ ныхмӕ чи ӕрлӕууыд абон, уымӕ, Айдарты Вадиммӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Вадим, дӕ царды хабӕрттӕ. Райгуырдтӕн Киристонгъӕуи Дигорай. Цуппӕрдӕс анзи фӕццардтӕн, уордигӕй уой фӕсте рацудтӕн горӕтмӕ. Ахур кӕнун райдтон аивӕдти училищи. Уой ку фӕдтӕн, уӕд театри косун райдтон. Музыкальный театр, опери, балеты. Цӕйбӕрцӕдӕр дзи ракустон, удта мӕ фӕххудтонцӕ циркмӕ бӕхбӕл бадунмӕ. Ма Рандӕ дӕн циркмӕ фиццагидӕр Германимӕ нихъхъӕрдтан. Германий дууӕ анзи фӕккустон. Уордигӕй рандӕйан Испанимӕ. Испаний дӕр мадта дууӕ анзи фӕцан. Ӕгас горӕттӕбӕл дӕр, гъӕутӕбӕл дӕр ӕрзилдан, фӕйдтан берӕ цидӕртӕ. Уордигӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ рцудан. Уӕрӕсей дӕр где-то ӕхсӕз анзи бакустан Уӕрӕсей дӕр. Уой фӕсте уже ӕркардтан ардӕмӕ, нӕхемӕ Иристонмӕ, уӕддӕр зӕрдӕ алкӕддӕр хӕдзарӕмӕ фӕтомар кӕнуй. Ӕрцудан фӕстӕмӕ хӕдзарӕмӕ, ма нур бабӕй райдтон косун Мариинский театри. Филиалы, не? О, филиал Мариинского театра. Уоми косун райдтон, нуртӕкки дӕр уоми дӕн. Ци ма ин зӕгъон? Вадим, кумӕ нӕ рандӕ дӕ уӕхӕн ран ескӕми байзадӕй? Хъӕбӕр берӕ бунӕттӕ ма ескӕми на адтӕн, ма зӕрдӕ фӕззӕгъуй алкӕддӕр фӕццӕун, фӕууинун ӕндӕр бунӕттӕ дӕр. Фал нуртӕккӕ нӕма ес уӕхӕн хъаурӕ дӕр нӕййес, удта кӕмидӕр цидӕр гъуддӕгтӕ дӕр размӕ нӕма цӕунцӕ, ма нӕхемӕ балдан, нӕхемӕ архайун. Фиццаги мӕ бон ма уотӕ зӕгъунӕй ма Хуцауӕн табу нӕхемӕ ма ке символун кодта Хуцау фӕстӕмӕ хеуй. Ма гайттӕ ма афтӕ зӕрдӕргъӕвдтӕ дӕ фыдыбӕстӕйыл. Вадим, зӕгъ-ма, бӕхты кой скодтай, бӕхты циркмӕ дӕ ахуыдтой бӕхтыл бадынмӕ. Уыцы уарзондзинад кӕд фӕзынди, бӕхтӕм кӕд де ргом аздӕхтай? Мах рӕстӕги аивади училищи ку ахур кодтон, уӕд берӕ нӕхе фӕсевӕд рандӕнцӕ циркмӕ. Ма ӕз дӕр кӕцидӕр фегъустон, ма еутемӕй сабургай ну зонун райдтон, куд че кумӕн гъезуй рандӕун. Ма еутемӕй ма кӕцидӕр мӕнӕ Кӕцӕйдӕр дзы бӕхтӕ рауадысты, нӕ? О, фӕдздзурдтонцӕ ма еуте райдӕдтон ну, мӕ цард бабастон еуӕд бӕхти хӕццӕ. Аха. Хорз, уый аивадимӕ бабастай дӕ цард, фӕлӕ алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Зӕгъӕм, сывӕллонмӕ куы уыдтӕ, уӕд ӕппындӕр ницӕмӕуал ӕхсайдта дӕ зӕрдӕ. Цавӕр куыст кӕнынмӕ дӕ фӕндыди? Ӕртӕккӕ цыдӕр диссаг фехъусдзыстӕм мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ, дессаги неци фегъустиайтӕ, уымӕн ӕма минкъий минкъий ардӕмӕ мӕ фидӕ Дигарай ансамбли кафт. Уым дӕр та аивад. Уоми, о, мӕ фидӕ дзидоли цагъта уоми. Ма минкъий адтӕн ӕз дӕр ма мӕ хӕццӕ фӕххонидӕ хеуордӕмӕ ма пасте алли бон дӕр хеуоми уинӕ. Ма хеутемӕй сабургай кафун райдтон, мӕн дӕр райстонцӕ. Ма кафун, кафун, ма кафун ӕндӕр неци иди кодтон. Ма Айдагъ кафгути хабар адтӕй. Айдагъ кафгути кафгутӕбӕл ниххуӕстӕн, ма ӕндӕр нецӕбӕл сагъӕс кодтон. Зӕгъ-ма, зӕгъ-ма, Вадим, ӕмӕ ды нӕ республикӕйы цы кӕфтытӕ ис, уыдоны кой кӕныс, нӕ? Айдагъ нӕ республикӕ нӕ, фал ӕгас Кавкази кӕфтитӕ дӕр. О, фӕлӕ ма кӕмдӕрты азылдтӕ бӕстӕтӕй, зӕгъын, ӕмӕ уыдоны кӕфтытӕй ницы. Ну, кӕмидӕр испанский кӕфтитӕ дӕр кӕмидӕр цидӕртӕ базыдтон. Берӕ неци уотӕ. Ӕндӕр ба мӕн аивӕдти училищи ку ахур кодтон, уотӕ уруссаг кафти дӕр кӕниаййанӕ, аллихузи кафти. Ердӕм, зӕгъӕм, ӕрхаттӕн, зӕгъгӕ, испайнаг кафтӕ исты скъуыддзаг нын равдис, зӕгъгӕ, уӕд цымӕ цы уаид? Нӕ, нур бафсӕрми кӕндзӕнӕн. Хорз. Байхъусӕм ныр Касаты Людӕмӕ, уымӕн ӕмӕ та уӕм тынг лӕмбынӕг хъуыста, уый федтон, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй байхъусут ӕм сымах дӕр, Людӕ, цы уыдзысты дӕ хатдзӕгтӕ? Бузныг, ныхасы бар мын кӕй радтай, кӕдӕй-уӕдӕй, уый тыххӕй. Чи уӕнды дӕуӕн, Людӕ, ныхасы бар ма радтон, ну? Уӕдӕ Эльвира лӕмбынӕг дӕм байхъуыстон, ӕмӕ дӕ ныхас иунӕг уырыссаг ныхас дӕр нӕ уыдис, тынг аив ныхасы хъӕдты ис Эльвира. Мӕнӕ ахуыргӕнӕг ды, ӕцӕг ахуыргӕнӕг, мӕ куыд ӕмгусӕг ӕмгусӕджы хорз бамбардзыстӕм кӕрӕдзиимӕ мӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр, дӕ девиз дӕуӕн ахӕм у, ӕвӕццӕгӕн. Ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуыр, мӕнӕ Ленины фӕдзӕхст. Тынг уарзыс ахуыр кӕнын алы къабӕзтӕй дӕр. Мӕ уый раст у, мӕнӕ дӕхӕдӕг хорз загътай. Ахуыр куы нӕ кӕнай, алцыппӕт куы нӕ зоныныл куы нӕ архайай, уӕд ныртӕккӕ фӕсивӕдимӕ, ӕрыгон фӕлтӕримӕ зын кусӕн у. Хъуамӕ се мрӕнхъ цӕуай, технологитимӕ хъуамӕ зонгӕ кӕнай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис дӕ раныхас. Уымӕ гӕсгӕ дын ӕвӕрын дыууӕ баллы. Вадим, ды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дард рӕтты бирӕ рӕтты фӕдӕ, нӕ? Тынг бирӕ рӕтты. Бирӕ дуне диссӕгтӕ федтай, фӕлӕ дӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ӕппыныдзухдӕр ӕхсайдта нӕхимӕ, Ирыстонмӕ. Ома алкуыдӕр хорз у, фӕлӕ нӕхимӕ се ппӕтӕй хуыздӕр у. Ёй дӕуӕн дӕ девиз, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Германы музыкалон инструменттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис алыхуызӕтты, нӕ? Алы бӕстӕты. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы исты хӕстӕг райстай? Гитарӕйыл гитарӕбӕл еу мӕнкъӕй сахур кодтон, ну, дибӕл нӕ кодтон, мӕнӕ хъӕбӕр, зӕгъгӕ, базонон цӕгъдун, фал цидӕртӕбӕл базудтон мӕхецӕн. Фал атӕ цӕмӕй ӕмбӕлтти хӕццӕ, ӕмгӕртти хӕццӕ сбадӕн, ма есть разарный гезау цӕгъдун. Бузныг. Герой цыдӕр уӕ иу кӕны, иудзинад уӕм и. Ды кафынмӕ тынг сӕрӕн дӕ, нӕ? Дӕ дӕсныйад у кафт. Дӕуӕн та уыд, мӕ бон зӕгъын у уый, мӕ хъӕдгӕрон фӕсивӕд чындзхӕссӕг уой, кӕдӕмфӕнды цӕуой, хъазты фыццӕгтӕ сты хъӕдгӕрон фӕсивӕд. Кафынмӕ тынг сӕрӕн сты, уый зонын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕр ӕвӕрын дыууӕ баллы. Уӕдӕ нӕ абоны хыгъд фыццаг конкурсы фыццаг ерысы уыдзӕнис афтӕ дыууӕ дыууӕ. Ага. Нырма уал ӕм ныхӕстут, фӕлӕ фыццаг ерыс, зӕгъгӕ дӕр уый гӕркъӕрӕй ныхас у нырма, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ фесты. Ӕмӕ бавнӕлдтам, уартӕ нӕ размӕ цӕхӕртӕ чи калы, уыцы фӕйнӕджы ӕххуысмӕ. Эльвира арф куы ныуулӕфыд, Вадим, ды дӕр цы кодтай? Ма о цурон дон куы рывӕрдтам, уый кӕд мыййаг исты уӕд ахуыппытӕ кӕнут, ма тӕрсут. Фӕлӕ цы уӕ бакӕнын хъӕуы, дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ бахӕццӕ стӕм ӕмӕ уын йӕ домӕнтӕ зӕгъын. Ныртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм кӕм хъуыдиӕдтӕ, кӕм та иугай дзырдтӕ, ӕмӕ дзы барӕй скодтам рӕдыдтытӕ. Бамбӕрстат мӕ? Хереосы рӕдыдтытӕ хъуамӕ ӕртӕккӕ ссарат. Цымӕ цы уыдзысты ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм кӕ? Куыд сахуыр стӕм, афтӕ та мӕнӕй райдай. Дӕуӕй? Уӕдӕ ма. Райдайӕм Хорз, мӕнӕй. уӕдӕ. Равдисут ма нын Эльвирӕйы фыццаг хӕслӕвӕрды домӕнтӕ. Мӕнӕ сты. Райсомӕй тулдзтала иувӕрсты ӕрбасирынц уызынтӕ, гӕпдухӕй базгъорынц тӕрхъустӕ, хъуызгӕуадӕй рувӕстӕ, уӕззау сӕппӕй цъӕх бирӕгътӕ. Уӕртӕ ма райсомӕй йӕ иу сы айсӕм. Иу сы, уый уал дын иу рӕдыд. Дарддӕр Так, уызынтӕ гӕпп духтӕ духӕй базгъорынц тӕрхъустӕ. Хъуызгӕ ы. Хъуызгӕйы хъӕуы ы, раст. Уӕдӕй рувӕстӕ уӕззау сӕппӕй цъӕх бирӕгътӕ. Ага. Нал дзы и? Ис дзы. Кӕм сты? Зӕгъ-ма нын сӕ. Так, базгъорынц тӕрхъустӕ. Райсомӕй тулдзы. Тулдз талайы иувӕрсты. Вӕрсты, иувӕрсты. Иувӕрсты, кӕс-ма, ацахста йӕ. Сирынц. Адонӕн сӕ сирд дыууӕ сыимӕ у. Кӕс-ма, тынг, тынг сирдтой. Гӕпп. Иу сы дарддӕр. Базгъорынц тӕрхъустӕ. Хъуызгӕ ныффыстам, уадӕй, рувӕстӕ. Ницӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕ фехсайдта? Цъӕх. Иу хы дзӕхӕх. Иу хы, ага. Фестӕм ӕви ма дзы аззад? Нал ӕмбарын дзы. Райсомӕй сраст кодтам, тулдзы Иувӕрсты сраст кодтам, ӕрбасирынц сраст кодтам, хъуызгӕ дӕр федтам, сӕпп дӕр федтам, цъӕх дӕр федтам. Уӕдӕй. Гӕпп. Ага. Иу пыны. Иттӕг раст. Базгъорынц тӕрхъустӕ. Хъуызгӕ. Хъуызгӕ загътам, о. Фӕлӕ ма уыцы рӕнхъы ис. Рувӕстӕ? Ницӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕ хсайы. Раст уын зӕгъон, нӕ. Нӕ? Нӕ. Ага. Уӕдӕ дын ӕй мӕхӕдӕг зӕгъын. Уыдон ӕмӕ мыхсайы. Бирӕон нымӕцы, бирӕон нымӕцы уидаджы хъӕлӕсон фӕивта. Рувӕсты. Рувӕсты. Ага. Ага. Разы дӕ мӕ рӕдыдыл. Уый уал дын иу рӕдыд. Хорз, равдӕлди нӕ Вадиммӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм нӕ дыккаг дӕнцӕг, мӕнӕй равдыстам. Ну, вот эти мразы Эльвира куд Эльвирӕн ци асидтитӕ адтӕй дууӕ сийи тырысай. Тырыса иу уал дзы федтам. Йӕ фӕстӕ дӕм ницы худы, Вадим? Йӕ фӕстӕ цы дзырд и уым, ӕмӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзӕни, ӕз ӕй дыгуронау кӕсын, нӕ? Мӕн цӕстӕй дигоронау. Федтай? Ага. Уйы фӕстӕ? А, хуызтӕ. Хуызтӕ, о, о. Дыккаг ссардтам дарддӕр. Уӕртӕ Ма уым дӕр дыууӕ дыйы ис. А, кӕс-ма, ауыдта. Йӕ, уым та хъӕуы ды ӕмӕ ты, нӕ? Ермана йӕ фӕстӕ. Урс уым уоми кӕд иннӕ хъӕуы? Нӕ дзы хъӕуы раст, уымӕн ӕмӕ урс у ӕндӕр дзырд. Бӕхтимӕ баст хӕдӕгай. Барӕй нӕ радтай, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нуртӕ фыдӕлтыккон. Ага, раст ӕй ӕрцахстай. Дыууӕ кыйы. Дыууӕ кыйы. Раст. Дарддӕр дыууӕ ма дзы баззад. Эльвира цӕуыны нӕ? Ага. Тынг алайнаг у. Тынг алайнаг у Эльвира. Еунӕг Элси гъӕуй алайнаг. Раст. Нурма си еу идея О. Растимы. О. Цӕмӕй, цӕмӕй конд у уыцы дзырд? Цы бӕсты, О. цы бӕсты дзы О, раст. Ӕрхӕццӕ стӕм дӕнцӕджы кӕронмӕ. Эльвирӕйы дзырд. Мӕнӕйы. Лыггонд. О, фӕлӕ дыууӕ гыйы, раст. Вадимы дзырд. Зивӕггӕнаг. ГК. Мӕнӕ Эльвирӕмӕ хорз хъуыстай цымӕ? Дыууӕ гыйы. Дыууӕ гыйы, о, да. Эльвирӕйы дзырд мӕнӕ ленкгӕнӕг. К-г. К-г, раст. Вадимы дзырд дыккаг. Дыууӕ кыйы. О, раст. Дыккаг, о, Дыккаг. А, Эльвирӕйы дзырд. Мӕнӕ рӕсугъддзинад. Рӕсугъд дзинад. Дызы. Ды дызы. Ага, раст. Ӕмӕ мӕнӕ Вадимы дзырд кӕттаг. Дыууӕ тыйы. Дыууӕ тыйы. Раст. А, Эльвира, фыццаг ды нӕ райдыдтай. Зӕгъӕм, фыццаг дзырды. Дыууӕ пыйы вӕййы дзуапп дӕттынмӕ, тагъд ма кӕн. Тагъд кӕн. Дӕттынмӕ? Дӕ зӕрдӕ дзы ницӕмӕ фӕкъӕпп кодта? Фӕкъӕпп кодта. Дӕттын. О, ты-ты. Ӕмӕ уӕртӕ ма, зӕгъӕм... Уырыссагау ма мын ӕй зӕгъ. Хъусынмӕ. Сунмӕ. Не мы. О, раст. Ома, раст дын куы зӕгъон, уӕд ӕз уыцы дзырд нӕ бамбӕрстон. Уырыссагау мын ӕй куы зӕгъай, уӕд ӕй бамбардзӕн. Дзуапп дӕттынмӕ тагъд ма кӕн, хъусынмӕ тагъд кӕн. О, раст. Вадим, мӕнӕ халон джиу ракодта, йӕхӕдӕг уӕлкъуыппыл сбадт. Халон... Ам цы сраст кӕнон? Кӕс-ма, хинӕй дыл цӕуы. Халон цы кодта, зӕгъыс? Иу. Дарддӕр? Дыууӕ еу рандӕ кӕнун. О, иттӕг раст. Йӕхӕдӕг уӕлкъуыппыл сбадт. Кӕм сбадт? Уӕлкъуыппыл, нӕ? Зӕгъон ӕз тынг Дыууӕ пыйы дзы хъӕуы. Дыууӕ пыйы, раст. Цы, цы бакодта? Спад умдете. О, о, мӕнӕ. Ага. Спад. Ӕрхӕццӕ ис нӕ спад. Хуыцау, мӕхи дӕр калди. Нӕ фыццаг, нӕ дыккаг хӕслӕвӕрд уӕвгӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис, ӕмӕ ныртӕккӕ мах Байхъусдзыстӕм Касаты Людӕмӕ, йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ цымӕ цӕттӕ сты, уымӕ. Табуафси. Уӕдӕ цыма мӕнӕ диктант фыстат, афтӕ уӕм фӕкӕсӕд. Орфографийы ӕгъдӕуттӕ ӕнцон не сты ирон, ирон ӕвзаджы. Фӕлӕ уӕддӕр равдыстат зонындзинӕдтӕ. Эльвира, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн дын ӕвӕрын. Нӕ хъазты дыууӕ, уый уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕн у, мӕ дын ӕвӕрын дыууӕ. Вадим, иу гыццыл дӕр раст фыссынадыл бакусын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Бӕхтӕй иу куы рхизай, уӕд иу Диктанттӕ дын кӕнин. Ӕрбацу ма мӕм фӕсаууонмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Хуарз, бадзубанди кодта. О, мӕ дын иу бал ӕвӕрын. Нӕ иумӕйаг хыгъд уыдзӕнис ахӕм. Вадим ӕртӕ баллы, Эльвира цыппар баллы. Ага. Эльвира уал иу бал фӕраздӕрина. Ага. Хорз. Нырма разӕй дард фӕндаг. Уӕдӕ ныртӕккӕ уал бакӕсдзыстӕм рекламмӕ. Дыууӕртӕ минуты фӕстӕ та нӕ ардӕм хъӕуы нӕ студимӕ. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ бахӕццӕ стӕм ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы. Мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ иугӕр абон Вадим дыгуронау дзурӕг, Эльвира ды иронау дзурӕг, уӕд цы бакуыстам? Ныртӕккӕ уын иугай дзырдтӕ дӕтдзыстӕм. Фӕлӕ Эльвира дӕуӕн дыгурон дзырдтӕ ратдзыстӕм ӕмӕ сӕ хъуамӕ ды зӕгъай иронау, цы амонынц уый, нӕ? О, бынтон афтӕ уӕм ма фӕкӕсӕт ӕмӕ зӕгъӕм кӕнун, зӕгъгӕ зӕгъ иронау. Нӕ-а. Равзӕрстам дзырдтӕ. Вадим, дӕуӕн та ратдзыстӕм ирон дзырдтӕ. Ӕмӕ дыгуронау цы амонынц, уый хъуамӕ зӕгъай. Хорз, баныхас кодтам. Райдайдзыстӕм Эльвира дӕуӕй. Равдисут ма нын Эльвирӕйы дыгурон дзырд. Вадим сабыр. Пахса. Ечей. Вадим куыдӕй бамбӕрстай, афтӕмӕй ацы фӕлварӕн мах ӕнцонтӕй нӕ ратдзыстӕм. Юрик ӕмӕ Людӕ тынг бацархайдтой. Гӕнӕн ис ӕмӕ залмӕ ххуысмӕ фӕдзурон? Нӕй. Зал нӕу хорз феххуыс кӕны, мӕхӕдӕг сӕ уромын райдайын. Нӕй, нӕ? Йемӕ хорз уӕдӕ. Кӕд гӕнӕн уӕд ма мын ӕй хъуыдиады бамбарын кӕ ӕмӕ Куыдтӕ Куы йӕм ӕркӕсай, Эльвира, кӕсыс, разил ма ардӕм, мӕнырдӕм ма разил. Мӕнӕ куы йӕм ӕркӕсай, уӕд дзы бамбарӕнӕй ис пыхс, зӕгъгӕ, цырдӕм цыдӕр. Юрик, мӕнӕ уӕртӕ фӕйнӕгыл кӕй ныффыстай, Ёсы дзырд чи уыны, ёй амоны, ёсы мигӕнӕн. Мигӕнӕн. Кӕй нӕ уарзтон, къӕпы. Наа. Мӕнӕ диссаг. Халамӕрзӕн. Халамӕрзӕн, иттӕг раст. Хорз, хорз, Эльвира. Фӕлӕ ныртӕккӕ мах равдисӕм, Вадим та уыцы фӕлварӕн куыд ратдзӕн. Вадимӕн равдисдзыстӕм иннӕ дзырд, ӕмӕ хъуамӕ Вадим ды зӕгъай, дыгуронау цы амоны, уый. Равдисут ма Вадимы дзырд. Мӕнӕ сыхырна. Сыхырна. Фыццахади гъосун Афтӕ дӕр ма у. Мӕ дын ӕрдӕбон нӕ загътон, Вадим, ма сархайдзыстӕм, цӕмӕй Бынтон хуымӕтӕг дзырдтӕ ма уой. Цӕмӕй дӕ цард бынтон ӕнцон. Сыхырна уый сасиры рвад. Фыццаг дамгъӕ х. Кӕс-ма. Хуфина. Хуфина? О. Мӕлӕгӕт фехъуыстон. Никуы фехъуыстай, мӕнӕ диссӕгтӕ, абон сӕ фӕлварӕн куы дӕтты. Аха. Тӕрсыс, Эльвира? Раст кӕныс, уымӕн мӕ дын Афтӕ мӕнӕ... куы зонин, мӕнӕ мӕ цӕстӕнгас кӕйырдӕм саразон, чи мын ӕххуыс кӕндзӕн ацы зын фӕлварӕн, уӕд та уымӕн ныдздзагъыр уай. Мӕнӕй дарддӕр макӕмӕ кӕс. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ дын дӕ дӕнцӕг ӕвдисӕм дӕ дзырд. Равдисут ма нын ӕй. Хъуаца. Сабыр, Вадим. Номдар у. Номдар у. Мӕнӕ диссаг. Хъуаца. Зӕгъдзынӕн дын ӕй, мӕнӕ зӕгъӕм, фӕсивӕд, куы нӕ фӕсивӕд дӕр ма уӕнт, сӕхи айстой сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг уӕртӕ искӕдӕм хӕхтырдӕм, нӕ? Ӕмӕ йом, зӕгъӕм, хӕринаг кӕныныл балӕууыдысты. Ӕмӕ цӕмӕй цы хӕринаг скӕнай, уый тыххӕй цы хъӕуы? Сугъар ӕмбырд кодтай, О. арт скодтай. О. Стӕй уӕд ӕвӕццӕгӕн исты мигӕнӕн хӕринаг. Мигӕнӕн уал фӕуадз. Арт куы скӕнай, уӕд цӕмӕй бӕрӕг дары арт судзы, уый? Дардӕй. Дым, йӕ, йӕ, йӕ... Йӕ цы? Фӕздӕг фӕкӕны. Фӕздӕг, фӕздӕг амоны. Еуый дыгуронау. Дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Вадимы дзырд ма нын равдисут. Гӕды ныхӕстӕ. Дыгуронау куыд фӕзӕгъынц? Дзӕгъӕлдзорӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ, ис ын йӕхи ныхас дӕр, йӕхи дзырд. Дзубандитӕ нӕу. Дзубанди дӕр нӕй. Мӕн Мӕнгӕттӕ. Мӕнгӕттӕ, иттӕг раст кӕс-ма. Эльвира, цӕттӕ дӕ? Херӕй бамбӕрстон, Юрикы иу равдыстӕй иннӕ равдыстмӕ дыууӕ къуырийы цӕмӕ фӕхъӕуы. О, дон ма ӕрхъуыды кӕнын дӕр хъуыди. Кӕс-ма, Эльвирӕйы дзырд равдисут ма нын Бахезун. Вӕццӕгӕн дыууӕ нысаны, нӕ? Номдар та у? Нӕ. Мивдисӕг. Ома нӕ Хуыцау бахизӕд. Фыдбылызӕй? Ӕндӕр. Нӕ йӕ мбарын, нӕ тӕрхонгӕнӕг кафгӕ кӕны висы. Симды бацыди. Люда фӕсаууонмӕ дыгурон ӕвзаджы урочы дӕттыс. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон цалынмӕ дӕ равдыстмӕ хуыдтам, уӕдмӕ йӕ рӕстӕг цас... Бамбӕрстон дӕ, мам нӕ зӕгъ, мамӕ, банхъӕлмӕ кӕсын. Банхъӕлмӕ кӕсын, о. Хезун, хезун, бахезун, разӕфтуан дзы куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй О, о, банхъӕлмӕ кӕсын. Вадим, дӕ дзырд табуафси. Ӕмбӕхсын мӕнӕ. Ӕмбӕхсын уодзӕнӕй нимӕхсун. Нимӕхсун, раст. Дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Эльвирӕмӕ раздӕхтыстӕм фӕстӕмӕ мӕнӕ гъӕуай кӕнун. Вадим, зоныс ӕй? Диссӕгтӕ. Цӕмӕй? Зӕгъӕм, хъӕуккаг дӕ, нӕ, Эльвира? Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕд згъӕла дӕн. Фӕллау, фӕллау. Кӕрчдоми. Кӕнӕ уыди. Уодон ӕм нӕй. Хорз. Уодон дӕр ма нӕу куы рауайы. Хорз. Мӕнӕ тагъд цъиутӕ уадзынмӕ фӕуыдзысты, нӕ? Фӕуыдзысты. Уодон. Сауджыхъуыд. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы цъиуты рӕзты гӕды фӕцӕйцыди, уӕд карк йӕхи куыд дары? Йӕхи ныддымсы. Цӕмӕн? Куыдтӕ ныххӕлиу Цӕмӕн? кӕны, йӕ цъиуты фӕхъахъхъӕна. Хъахъхъӕнын. Хъахъхъӕнын, уӕдӕ. Вадим, дӕ дзырд. Хисӕрфӕн. Хуызӕн. Хисӕрфӕн. Нӕ, нӕ. Ӕгӕр ӕнцон у уый. Къохмӕрзӕн. Къохмӕрзӕн, уӕдӕ. Цӕмӕ дӕ кӕсынц, цӕмӕ адон ацы дыууӕ хъазӕджы нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ цымӕ? Дарддӕр. Тӕрсгӕ дзы кӕнон. Эльвира. Хисӕрфӕн. Нӕ, ӕмӕ нӕйы. Хъазар. Номдар у? Миногон. Хуыцау. Эльвирӕйы хӕслӕвӕрд куы равдисӕм, дон та уӕд Вадимӕ назы. Маммӕ ма разил, Эльвира. Зӕгъӕм, мӕнӕ, мӕнӕ де нгуылдзыл уый цы у? Къухдары. О, бахатыр кӕ, фондз сомӕй йӕ балхӕндзынӕ? Нӕ. Цӕуыннӕ? Нӕ мын фаг кӕндзӕн хца. Уымӕн ӕмӕ? Нуртӕккӕ тукӕнтти сӕкӕр фӕ... Хъазарӕй. Фӕзынаргъ. Фӕзынаргъдӕр иттӕг раст. Вадим, не мбарын дыгуронау афтӕ, фӕлӕ мӕм куыд фӕнды куы вдисай. Ӕвдисгӕ дӕр ма дӕм кӕны, цалынмӕ Хорз уӕд, афтӕ дӕр фод, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Вадимы дӕнцӕгмӕ рхӕццӕ стӕм. Уӕ хорзӕхӕй, кӕм и? Козу. Къозо дарддӕр, Эльвира. А, Юрик. Мӕнӕ ацы дзырд. Табуафси. Мама зӕрдӕ Тугур. Тугур. Эльвира, ракӕс-ма. Мӕнӕ хӕдзар. Цар. Цар, уӕдӕ. Нӕлгӕды. О, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Вадим базондзӕни, равдисут ма йӕ. Ӕрра. Гъӕла. Гъӕла, иттӕг раст. Ӕрхӕццӕ стӕм нӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрды кӕронмӕ. Цас ног ныхӕстӕ фехъуыстай, Эльвира, уый фен, уый уыныс? Ӕртӕг ӕрдӕбон дыууӕйы тыххӕй ам хъӕлӕба самадтон. Ӕртыккӕм дыууӕ дӕр нӕ бакусдзынӕн, Юрий, куы ӕмбарыс, Уый, уый фендзыстӕм ӕртӕккӕ. Ай дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц хъӕ. Ныхас хъӕды кӕрон дӕр нӕ фидауы дзӕгъӕлы куы дзырдтон, ӕмӕ дыууӕ. Ӕртӕккӕ фендзыстӕм, дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, хъусӕм дӕм. Царгъ скӕндзынӕ Вадимӕн дӕр Лӕмбынӕгон фӕхъуыстон ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕн дуне зонындзинӕдтӕ райстон. Ам гъӕлатӕ нӕй, уый бамбӕрстон. Раст куы зӕгъон, уӕд стӕй сӕкӕр кӕй фӕхъазар ис, нӕ? Раст загътон? Уый дӕр ам фӕбӕрӕг кодтам. Ацы ерысы ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрдтон Вадимӕн иу, нӕ, дыууӕ баллы сӕвӕрдтон. Дӕуӕн та, Эльвира, иу балл. Афтӕмӕй нӕ абоны хыгъд уыдзӕнис фондз, фондз, нӕ абоны хыгъд нӕ, фӕлӕ не ртыккаг конкурсы ерысы хыгъд. Мӕ туг мын ныллӕууын кодтай, зӕгъын, Людӕ, кӕд кӕрон скӕнынвӕнд кӕныс. Вадим, Эльвира, нымӕцонтӕ та цы сты? Числительные. О, раст зӕгъыс. Цӕмӕ бафарстон, уый дӕр бамбӕрстаиккат. Бамбӕрстам ӕй, нӕхи ӕрцӕттӕ кодтам. Цы гӕнӕн ма уын и уӕдӕ, нӕ? Иу аст хыгъдӕй чи уай, ахӕм нымӕцон ирон. Ма тӕрс, ӕртӕккӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн, уый. Ныртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм, нымӕцонтӕ кӕм ис, ахӕм хъуыдыйӕдтӕ уырыссаг ӕвзагыл фыстӕй. Ӕмӕ сӕ хъӕудзӕни иронау, кӕд дын ӕнцондӕр у, Вадим, уӕд дыгуронау, куыддӕриддӕр зӕгъай, афтӕ. Сӕ зӕгъын хъӕудзӕнис. Цӕмӕй уын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй ма дзы бынӕй цӕй кой кӕнӕм, уыдоны нывтӕ дӕр уыдзӕн. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Цӕттӕ та стӕм. Стӕм? Уый бирӕ ды, нӕ? Ага, хорз. Кӕд ма дыл зон исчи ам йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, ахӕм исчи ӕрбацыди Эльвира. Зӕрдыг дӕр нӕ кӕнын, ам бирӕтыл сӕ зӕрдӕ риссы ма. Ма тыхс. Хорз, Эльвирӕйы дӕнцӕг ма равдисут фыццаг. Мӕнӕ Минассӕдӕ фӕндзай фарӕстӕм азы Австралийы уыдис ӕрмӕстдӕр дыууын цыппар тӕрхъусы, хсӕз азы фӕстӕ та 1765 азы сӕ нымӕц ссис дыууӕ милуаны. Диссӕгтӕ. Иу ран зӕгъын куы фӕкъуылымпы уыдаид. Ӕмӕ дын нӕ зонд дыгуронау Ма газет кастис. Ортӕ тӕрхъустӕ иуӕй хатт хӕдзарон кролик, зӕгъгӕ, хӕдзарон тӕрхъус дӕр ма сӕ схонынц, фӕлӕ тынг хӕстӕг лӕууынц кӕрӕдзимӕ. Дыгуронау нӕ зонын, афтӕ хорз. Куыд фӕзӕгъынц, ӕрвадӕлтӕ сты мӕ уымӕ ницы, куыд фӕзӕгъынц, фау хӕссӕм. Фӕлӕ цымӕ мӕнӕ Вадим та ацы хъуыдыйадӕн цы бакӕндзӕн? Мӕнӕ йы Эквадори еу анзмӕ адӕймаг бахуӕруй 73 ӕнӕгъӕн ӕнӕгъӕни ма аст дӕсӕймаг хайи. Раст. Цытӕ бахӕры? Банантӕ. Ага, дарддӕр. Нӕ уыдтӕ мыййаг, Вадим? Бурунди ба сӕдӕ Ёбный сигарету, все, да. Фӕлӕу, фӕлӕу. Дарддӕр. Бурунди ба Ӕсӕй Бурунди. Барӕнт, барӕнт. 189 ӕнӕгъӕни ма цуппар дӕсӕн кили. Камурак сакъарахы Сакъадах. Сакъадахы Цӕрӕг. Цӕрӕгтӕ 77 ӕнӕгъӕни ӕма дӕс аст дӕсӕн килограмми. О, дарддӕр? Уӕрӕсей еци ӕвдесӕнтӕ ӕнцӕ берӕ минкъийдӕр. Айдагъдӕр авд авд ӕнӕгъӕни ӕма дууин фараст дӕсӕн кили. Дӕсӕн? Кили. Дӕсӕн? Сотых. Сӕдӕймаг хай. Ага. Килограммтӕ, нӕ? Килограммтӕ. Ага. Ӕндӕр Уӕрӕсейы цӕрджытӕм уыйас ницы хауы. Ага. Эльвира, цымӕ дарддӕр мын амын та цы кӕндзынӕ табуафси? Набибы сахары бынат. Сахар кӕнӕ ма Шурран дӕр фӕхонынц. Шурран. У 100 000 квадратон километры йӕ дӕргъ апарахат ис 1900 километрыл Атлантикон фурды донгӕрӕтты. Йӕ фӕтӕн та у 160 километры. Уыцы сур ран фӕзындис 80 милуан азы размӕ. Ага, иттӕг раст. Ӕмӕ Вадимы дӕнцӕгмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, табуафси, мӕнӕйы. Ӕртӕ секундмӕ гепард йӕ бон ӕй дох кӕнун. 110 километри сахатмӕ. Фал еске фӕсте ку ледза, удта ин фагӕй науӕдз ӕма ӕртӕ километри сахатмӕ. О. Дууинӕм июни 2012 анзи еуӕндӕс анзи кӕбӕл цӕуй, уӕхӕн гепард 100 метрмӕ метри ӕрлигъдӕй фондз секундмӕ ма науӕдз фондз ӕнӕгъӕни ма фондз ӕнӕгъӕни ма науӕдз фондз сӕдӕй секундти. Сӕдӕймаг. Сӕдӕймаг секундти. О, иттӕг раст. Бузныг, Вадим. Дарддӕр Эльвирӕйы дӕнцӕг равдисут мӕнӕй. Мӕнӕй. 2000 азы ахуыргондтӕ сбарстой тугдзых кӕсагӕн йӕ ӕфсӕрты ахаст, урс тугдзых кӕсагӕн йӕ ӕфсӕрты акулӕйӕн йе фсӕрты ахаст. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ дӕндагы хӕсты тых у дыууӕ метр, дыууӕ ӕнӕхъӕн метры. Фӕлӕу, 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 йӕ дӕндагы хӕсты тых. Йе фсӕрты. Бакӕс-ма йӕ уырыссагау. Сила укуса. Дарддӕр. Рыбы длиной. А, бамбӕрстон дӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ дӕргъ дыууӕ ӕнӕхъӕн метр мӕрдӕг кӕмӕн у, стӕй уӕд йӕ уӕз 240 килограммы кӕмӕн у, уымӕн йӕ хӕсты тых у 3131 ньютоны. Сӕдӕ? 131 ньютоны. Иннӕ акулӕйӕн та йӕ дӕргъ ӕхсӕз ӕнӕхъӕн метрмӕ цыппар цыппор сантиметры куы уа, сӕдӕ ой, ӕхсӕз ӕнӕхъӕн метры, ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм цыппӕрдӕсӕм метры куы уа, йӕ уӕзта 3000 324 килойы, уӕд уымӕн та йӕ хӕсты тых уыдзӕни 18. 1216 ньютоны. Раст. Ӕмӕ Вадимы кӕронбӕттӕн дӕнцӕг равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ йӕ. Тӕккӕ даргъдӕр ӕдзӕнхӕдон нӕ дуйней ӕй Танганьика. Йӕ дӕргъы ӕй Цас? 600 ӕмӕ 76 километри. Ма йӕ фӕтӕнмӕ ба ӕй 50 Фӕндзай. Фӕндзай километри. Йӕ Йӕ асаба ӕй 32 мини ма нӕу фарассади квадратный километри. Квадратон. Квадратон километри. Йӕ арф йӕ арф ба ӕй фондзсӕдӕ авдӕн Ӕвдай. Ӕвдай. Ӕппындӕр дӕ зӕрдӕмӕ уыцы вдай нӕ цӕуы. Йӕ арф ба ӕй 570 метри. Тӕккӕ арфдӕр бунат ба ин ӕй 1470 метри. Ӕвдай. 70 метри. Ага, иттӕг раст. Фӕхӕццӕ стӕм ацы хӕслӕвӕрды кӕронбӕттӕнмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, Людӕ, байхъуыстай, дӕ хорзӕхӕй дӕ фиппаинӕгтӕ зӕгъ, цы фехъуыстай, уымӕн. Дуне цымыдисаг хабӕрттӕ та базыдтам ацы хӕслӕвӕрды руаджы дӕр. Стыр бузныг Юра дӕуӕн дӕр, стӕй сымахӕн дӕр, мӕнӕ чызг ӕмӕ лӕппу. Ӕрмӕнӕ Вадимӕй райдайдзынӕн. Вадимы хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцон нӕ уыдысты, раст куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ архайдтай тынг дӕ удӕй бацыдты. Вадим, ӕвӕрын дын иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хайы балы. Эльвира, стыр бузныг дын. Раст мӕнӕ ахуыргӕнӕг кӕй дӕ, уый фӕбӕрӕг ис ацы хӕслӕвӕрд, хӕслӕвӕрд архайгӕйӕ. Ӕвӕрын дын дыууӕ балы. Нӕ иумӕйаг хыгъд та уыдзӕн ахӕм: Эльвира авд баллы, Вадим ӕхсӕз ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Аха. Балырдӕг уал фӕстейӕ аззади Вадим, фӕлӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд дӕр ӕмӕ хом куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, уый мӕ бон зӕгъын нӕма у. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Фӕндзӕм хӕслӕвӕрды ӕртӕккӕ уын ӕз радыгай уӕ цуры ӕвӕрдзынӕн иугай дзырдтӕ фыст кӕм уыдзӕн, ахӕм гӕххӕтты скъуыддзӕгтӕ мӕнӕ мӕ къухы февзӕрдысты ӕвӕстиатӕй. Ӕмӕ Дзурӕн сӕ нӕй, фӕлӕ хъуамӕ уӕ ныхмӕлӕууӕгӕн афтӕ равдисат, цӕсгомы вӕрдӕй уӕнгты змӕлдӕй куыддӕриддӕр фӕнда, афтӕ, цӕмӕй йӕ бамбара. Дзурӕн нӕй. Цы фенат, уый дзурӕн нӕй. Бамбӕрстам? Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Вадим, нӕхи та фыдбылызмӕ сцӕттӕ кӕнӕм. Чи уыдзӕн? Райдайӕм. Дӕлгоммӕ сӕрфӕлдӕхтон дзырдтӕ уый дӕр уынут нӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зонын, кӕм цы рхаудзӕн, уый. Кӕмӕ цы фыдбылыз ӕрхаудзӕн? Кӕмӕй райдыдтам? Рахӕсс. Дӕуӕй? Хорз. Рахӕсс. Баныхас кодтам, цымӕ цы уыдзӕн? Уау! Уау! Федтай йӕ? Ӕрдӕлгоммӕ кӕ. Ӕмӕ хъуамӕ ӕртӕккӕ Вадимӕн афтӕ равдисай, цӕмӕй йӕ бамбара. Хӕдзары. Забор. Цавӕр? Бина... Бинаг. На. Уый базыдтон, фӕлӕ куыд хуынны хемифиронхи. Ӕртӕ дамгъӕйттӕмӕ нӕу. Ма кӕд дыгурон диалект ӕндӕрхуызон у? Кау. Кау? О, Вадим, мӕнӕ хӕй та. Ӕрфӕлдахӕй. Иу фарсыл ахӕц. Хӕхтӕ. Ага. Ма дзур. Бамбӕрстон дӕ, ӕртыккаг не рӕвдзӕгъон. Мано кӕмӕйдӕр йӕ ном куыд ферох и, мӕлдур ахӕм мӕгуырбон не ркодта. Цъитийӕ дон уайы, фӕлӕ ӕртыкки Миттайы цӕугӕдӕттӕ цӕуынц. Арӕх уый фенӕн вӕййы, мӕнӕ куы фӕхъарм вӕййы зымӕджы фӕстӕ. Зӕй рацыди. Зӕй, о, зӕй. Кӕс-ма. Ага, Эльвира. Ай дын дзы гӕрӕхтӕ. Нӕма фехъуыстам. Хӕдзар. Рӕхыс. Кӕс-ма. Куыдӕй йӕ базыдтай? Уый къухты фезмӕлд хуыйны. Бӕрӕг уыди. Дарддӕр, Вадим. Ӕрфӕлдахӕй. Зӕхх. Дзыхъхъытӕ. Ӕндӕр дзырдӕй. Уӕрмытӕ. Уӕрм. Оны диссаг. Ӕндӕр фӕстӕ нӕ зайынц. Кӕмӕй нӕ тӕрсын? Дӕхӕдӕг ӕм ма ркӕс. Кал. Уаллон. О! Золка дигоронау. Кӕс-ма, цас дзырдтӕ базыдтам. Мӕнӕ та цымӕ цы уыдзӕн? Ӕрфӕлдахӕй. Сасир. Ссад. Кӕс-ма сӕм. Фондз баллы. Херӕдонӕн цы гӕнгӕ у? Фондз иннӕмӕн. Херӕдонӕн цы гӕнгӕ у? Мӕнӕ диссаг. Люда, дӕхӕдӕг ӕвдисӕн, хъусӕм дӕм. Кӕсгӕ уым баззадтӕн, ӕрцӕттӕ кодтон мӕхи ӕртӕккӕ ӕвдисдзысты, тӕккӕ хъуыды кӕндзысты, фӕлӕ мӕнӕ телепаттӕ стут, раст телепаттӕ, кӕрӕдзийы хъуыдыты кӕсут, цыргъзонд адӕм. Фӕйнӕдыгай баллы. Ныхас дӕр дзы нӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ абоны хъазты хатдзӕг уыдзӕн ахӕм. Эльвира фараст баллы, Вадим аст ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Ага, афтӕ рауади. Уӕдӕ та мӕ бартӕй спайда кӕнон, зӕгъыс? Ныхас дӕр дзы нӕй. Хорз, мӕхӕдӕг уын ӕмбарын кӕнын уыд ӕмӕ мӕ куыд амонӕг мӕ уыцы бар ис, цӕмӕй мӕхи номӕй иу балл бафтауон нӕ хъазӕгӕн фӕстейы чи аззад, уымӕн. Фӕлӕ цӕмӕ? Уый тыххӕй, цӕмӕй иннӕ хатт иннӕ хъазтмӕ ӕрбацӕуа чи фӕхӕрд, уый дӕр, чи фӕуӕлахиз, уый дӕр, ӕмӕ ӕрлӕууой кӕрӕдзийы фарсмӕ, фӕлӕ сӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты афтӕ хӕрӕгсастӕй кӕмӕн ахицӕн йӕ хъазт, уыдон дыууӕйӕ. Ныр кӕрӕдзийы ныхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ хъаздзыстут. Уӕ ныхмӕлӕуджытӕ дӕр уыдзысты дыууӕ. Уымӕ гӕсгӕ абонмӕ иу балл ӕфтауын дӕр нӕ бахъуыди, баллырдӕг. Ӕмӕ еуыл дзурӕм, нӕ? Дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр баллырдӕг. Уымӕ гӕсгӕ абон ӕз Вадимӕн мӕхи номӕй куыд амонӕджы номӕй, афтӕ ӕфтауын баллырдӕг, ӕмӕ нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй сси. Иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй сси фараст Вадим, фараст Эльвира. Фараст Эльвира. Афтӕ нымайӕм, мӕ бон хӕрӕгсастыл ахицӕн кодтам нӕ ацы хъазт, ӕмӕ ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, кӕд уый уын хъусын кӕндзыстӕм. Бузныг сымахӕн, бузныг Люда дӕуӕн дӕр. Абон тӕрхонгӕнӕг уыди Ӕгкацаты Люда. Бузныг оператортӕн дӕр, режиссерты къордӕн, ӕппӕт чи алкӕмӕн дӕр, чи бацархайдта йӕ ацы равдыстыл, суанг нын мӕнӕ ацы рухсытӕ чи сарӕзта, гъе уымӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр бузныг. Ӕрцыд та нӕ программӕйӕн кӕрон скӕныны рӕстӕг ӕмӕ уал уӕ иу чысыл ӕмгъуыдмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы вджид уадзӕм. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ нӕ абоны уазджытӕй фыдӕнхъӕл нӕ фестут. Мадӕлон ӕвзагыл зӕрдиагӕй кӕй аудынц, уый рабӕрӕг. Сӕ фӕд-фӕд кӕй фӕнда уаин, уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнӕ та уӕм ныртӕккӕ нӕ телефоны номыр разынд ӕмӕ йӕм дзургӕ кӕнут, кӕй бафӕнда нӕ телехъазты архайын, ууыл рӕстзӕрдӕйӕ бацин кӕндзыстӕм. Нӕ иннӕ курдиат дӕр нын ма рох кӕнут. Сидӕм та уӕм, цӕмӕй хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнат. Иронау сӕ зӕгъын уӕ зӕрды куы уа, уӕд та ноджы хуыздӕр. Афтӕмӕй уал хӕрзизӕртӕ кӕнут, зындзыстӕм та дыууӕ къуырийы фӕстӕ.